Хакас чонның Есенині тіп чектігіне адабинчалар саблығ хакас поэт Валерий Майнашевті. Аның чайаачызының чапсых оңдайларын сизініп, хайхабин пол полбассың. Анда чир-суубыстың сіліг пулуңнары, пос чонының аймах кибірлері, чуртастаңар тирең сағыстары іле чарыдылча. Илбек таланттығ хакас поэт изен-хазых полған полза, пӱӱл ағаа 70 час толарҷых. Ағаа чарыдып, Николай Доможаковтың адынаң Национальный библиотекада аның «Кӱмӱс тӱстер» аттығ тӧртінҷі чыындызы чон алнына сығарылған. Тимнеен аны филология наукаларының кандидаты, доцент Наталья Таскаракова. Аның чооғынаң, пу киндезер поэттің иң матлама тоғыстары киріс парғаннар. Холдаң пазылған че сығарылбин халған, аймах пасха чыындылардаң алылған кибелістері. Ол ӱгредіг кирегінде уғаа тузалығ полар. Ноғадаңар «Кӱмӱс тӱстер», ікі андағ вариант полған: «Ыр кӱзі» паза «Кӱмӱс тӱстер». «Кӱмӱс тӱстер» утып алған. Минің сағызымда, пу кибелісте ӧӧн сағызы, Валерий Майнашев позы изен-хазых нимес, чоғыл, че аның ол тӱстері, ах омалар, мин сағынчам, полған на кізі дее ползын. Чағдап чатхан чылда ідӧк прайзына кӱмӱс тӱстер, чарых омалар тӱзелзін. Ирні чахсы чазабысханнар Валерий Майнашевтің чайаачы чолын узарат парчатхан сӧбірезі. Хызы, Читіген театрының артизі Алина Майнашева, паза хада хонғаны, Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Зинаида Аршанова. Олар аның кибелістеріне сарыннар толдырып, залдағы чонны ӱннерінең хайхат турғаннар. Ыр пастыра поэттің кӧңнін кӧрігҷі чахсы сизін турған. Таныхтирға кирек, саблығ поэттің тоғыстарын студенттер тирең істесчелер. Ӱр ниместе олар аны чоннар аразындағы синде кӧдіргеннер. Ӱр ниместе Казаньза чӧргем, анда чон аразындағы фестиваль ирткен литературалардаң, ӱгренҷілер паза студенттер аразында. Анда ікі тоғыс толдырғабыс, пірсі тілбестіг полған, ікінҷізін піс ибде тимнеп килген, буктрейлер тимнебіс. Тілбестігде пістің Валерий Майнашевтің тӧреен тілінеңер кибеліс киліс парған паза Хакасия гимні. Чайаачы иирде Валерий Майнашевтің хада тоғынған арғыстары ол тустарны чӱрексініснең сағысха киргеннер. Олар хакас поэттің адын мынаң даа андар аймах оңдайларнаң сабландырар пӧгін турғысчалар. Оларны истіп, я, кӧңнім кӧдіріліп, хайди-да пулғалып, ылғирым киліп, хайди ӧтіре, кізінің чӱреене ӧтіре сарнапчалар. Ол пӧзік, уғаа пӧзік, ниме, таланттығ кізілер. Валерий Майнашевтің тоғыстары ам даа кӧп хати істезілер. Тирең сағыстығ хоос сӧстері чиит тӧллернің чӱреен тибіредіп, наа кинделерде узарадылар. Хакас поэттің хаталбас чайаачы чолы соондағы тӧллерде підӧк ле сообин чидінең хал турар, тіп ізеністең ӱлескен аны аарлап чатхан улус.